sol en su cenit. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Sí, realmente su palabra es tan hermosa, ¿no? Y Él es grande para nuestras vidas. Así Él puede trabajar a cada momento por nosotros, porque Él ha dado a su Hijo Jesucristo para que muera por nosotros en la cruz y de esa manera recibir la salvación. Solo confiemos en su obra y avancemos por su evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 26. Himno número 26. Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escudo. Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios mil están pronto a devorarnos, no temeremos, porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Realmente Él es castillo fuerte, ¿no? Él nos da su abrigo, nos da su protección en cualquier situación o dificultad. Él nos da la mano para poder avanzar y para poder seguir adelante. También saludamos, ¿no?, a los hermanos que se están conectando mediante las redes sociales, mediante YouTube, mediante Facebook y también por Radio Jerusalén, que realmente cada uno de los hermanos también pueda participar, ¿no?, del culto, el cual Dios nos permite. Así también juntos los hermanos podamos compartir y avanzar conforme a la guía del Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222. Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Buenos días. Ah, no se escucha, yo no escucho bien. Buenos días, hermanos. Ah, más bien, creo que recién van a llegar algunos hermanos, ¿no? Muy poco ahora. Yo pienso que primero Dios debe adorar a Dios primero, pero muchos hermanos menosprecian a Dios, así pienso yo. Por eso venga más temprano, ¿no? En próximo. Estamos muy agradecidos ante Dios. Dios nos permite un día más, ¿no? Para poder adorar y glorificar su nombre. No sé cómo se despertaron hoy, pero domingo es, voy a adorar a Dios, así, o algunos también no, no sé muy bien, pero esta hora, para poder comenzar el culto de hoy, vamos a invitar al hermano Peter para que pueda orar para el culto de hoy. Hermano Peter, por favor, puede pasar. Sí. Ahí, sí. Hola, hola. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, me permite, ¿no?, que yo pueda en este domingo, en este lugar, dar gracias, ¿no?, y orar a todo al Altísimo, nuestro Creador, ¿no? Hermanos, pueden inclinar sus cabezas, por favor. Dios Padre, esta mañana queremos acercarnos a usted muy agradecidos por todo lo bueno que hace en nuestras vidas, por permitirnos estar en este lugar congregándonos, Padre, y también permitir a los hermanos asistir a la reunión que tenemos hoy, Padre, en este culto que vamos a celebrar en honor a su Hijo, Padre Santo. También queremos esta mañana agradecer más que todo, Padre, por este tiempo que nos permite de compartir su evangelio, recibir su palabra, Padre, alimentar nuestro espíritu. En este tiempo que tenemos también actividades, Padre, en la iglesia Buenas Nuevas, permítenos también unir nuestros corazones, Padre, en un solo corazón, Padre, mediante su siervo, el pastor Andrés Lim. Usted también pueda permitir, Padre, guiarnos, recibir la gracia de su salvación, Padre, mediante él, en todo tiempo, en todo lugar, Padre, también cuide su vida, su familia, su esposa, Padre. De igual forma, también usted pueda cuidar la vida de cada uno de los hermanos, Padre, en este tiempo que estamos pasando, una época de invierno, Padre. Usted sabe que nosotros ante sus ojos somos sanos, pero con esa carnalidad que llevamos a veces nos enfermamos, Padre. Este cuerpo está de polvo hecho, igual a polvo vuelve, pero tiene esa tendencia a enfermarse, Padre. Usted cuide de cada uno de los hermanos, Padre, de las hermanas que están en este momento. En este día, Padre, quiero pedir que todos los hermanos que asisten en este evento, usted pueda permitir abrir sus corazones, recibir la palabra, Padre, para que ellos puedan recibir el alimento espiritual que necesitamos, Padre. En este día, ¿cuál será su palabra? Tal vez nos exhortará, tal vez nos iluminará, o simplemente, Padre, recibiremos la palabra de bendición de usted, Padre. Cual sea su palabra y su voluntad, Padre, nosotros queremos con el corazón abierto recibir, Padre, su santo evangelio. Así también en esta mañana queremos pedir, Padre Santo, por las actividades de la iglesia que tenemos en la próxima gestión, un campamento que está preparando usted, Padre. Está permitiendo a la iglesia Buenas Nuevas hacer el evento del campamento mundial, permitiendo que las autoridades del gobierno, gobernadores, alcaldes y rectores de la Universidad de Sucre, Padre. Allá en Sucre estaremos al año también celebrando un evento, Padre. Usted también pueda trabajar en los corazones de ellos. Así queremos orar y pedir también, Padre, por la iglesia Buenas Nuevas, para que tengamos un lugar también para reunirnos como así todos los domingos queremos que todos participen, Padre. Toque los corazones de los hermanos y fluya solo con un corazón, Padre, para que puedan dar su ofrenda y también esa ofrenda decidida y así tener un inmueble, Padre. Así esta mañana queremos orar, Padre, siempre agradecidos por todo lo bueno que hace en nuestras vidas, permitiéndonos reunirnos en esta mañana, orando en el nombre de su Hijo amado Jesucristo, nuestro Salvador. Amén. Sí, muchas gracias, hermanos. Sí, hermanos, ahora es tiempo, ¿no? Yo creo que hoy cada uno de ustedes, ¿no?, se despertó y también pienso que vinieron hasta aquí para poder adorar a Dios, ¿verdad? Yo creo que ahora es tiempo, ¿no?, de testimonio, hermanos, entre ustedes, hermano y hermana. ¿Alguien quiere testificar o agradecer a Dios? Puede pasar aquí adelante. Cómo Dios ha trabajado, cómo Dios ha obrado durante esta semana, así puede pasar. ¿Quién quiere pasar? Sí, hermano. Buenos días, pastor. Buenos días, pastora. Buenos días, hermanos y hermanas. Buenos días. Hoy en la mañana yo quiero como agradecer a Dios. Realmente, ¿no? Como Dios, aquel tiempo, ¿no? Recordaba yo, ¿no? El tiempo que yo estaba perdido en el mundo, ¿no? Perdido, endeudado y también estaba como muy endeudado, ¿no? Fracasada, así, ¿no? Pero realmente no podía, como escuchando la palabra, yo podía ver que Dios debo, ¿no? Un precio muy precioso, ¿no? Un precio muy grande, ¿no? Con su sangre me había lavado a mí, ¿no? Me había cubierto, ¿no? Un precio demasiado, ¿no? Pero algo que yo no sirvo, ¿no? Para nada, decía, ¿no? Para el evangelio. Yo no sirvo así. Por eso yo puedo como agradecer a Dios. Tanto tiempo Dios me ha guardado, ¿no? Así desde aquel día que me encontró fracasada, endeudada, ¿no? Perdida en el mundo, ¿no? En el Génesis habla, ¿no? Lleno de tinieblas, ¿no? vacía, ¿no? Estaba, ¿no? Mi corazón. Pero aquel día llegando en mi vida, Dios poco a poco ha ido trabajando, ¿no? Entonces, hay muchos pensamientos también llueven, ¿no? Ah, tú tantos años estás, ¿qué has hecho? Así, ¿no? Nada sirve, así, ¿no? Viene pensamiento en mi vida, ¿no? Pero recordando, ¿no? Como Gálatas, ¿no? En Gálatas hablan también, y también habla en Efesios, ¿no? Y de acuerdo a la voluntad del aire, ¿no? Uno anda a nuestra carne también, ¿no? De verdad, mi carne siempre, ¿no? Más fuerte, ¿no? Mientras una hermana, un hermano, yo así, mi persona veo, ¿no? Si no escucho la palabra, solamente mi carne empieza a reaccionar, ¿no? Pero si escucho la palabra, realmente mi corazón baja, ¿no? Puede decir, ¿dónde estás, no? Vuelva de donde te saqué, ¿no? Así me podía hacer recordar, ¿no? La palabra. Por eso yo puedo agradecer en este tiempo. Dios, ¿no? Jesucristo derramó mi sangre, ¿no? Su preciosa sangre derramó por mi vida, ¿no? Por mi ser. No lo merecía, pero Dios me dio esa gracia de poder dar el perdón de pecados. Por eso puedo agradecer hoy en día, ¿no? Y también, ¿no? Puedo como dar gracias por la vida que me da, y así a cada uno de mis hijos también, mi familia, ¿no? Aunque soy demasiado una hermana lleno de errores, pero Dios aún así me ama, ¿no? Por eso yo puedo como agradecer en este tiempo. Solo Dios me puede dar la fuerza, ¿no? Escuchando su palabra. Yo doy gracias a Dios por los siervos, ¿no? Que acá Dios nos permitió. Y también doy gracias a Dios por todos los siervos, Pastor Oxopar, ¿no? Y un día, ¿no? Pensé, ¿no? Como Pastor Oxopar oraba por Bolivia, ni siquiera nos conoce a nosotros así. Oraba por el terreno, ¿no? Pueda bendecir Bolivia, ¿no? Otro, ¿no? De otro país es el pastor, ¿no? Yo que soy de acá, ¿no? De Bolivia, no puedo orar así, ¿no? Ay, no, me daba como un jalón de la oreja, me ponía, ¿no? Abajo, de verdad, ¿no? Yo decía, Pastor Oxopar tiene un gran corazón para poder orar por nosotros. Oró por el terreno que nosotros habíamos orado también, ¿no? Y de verdad, ¿no? Como un día también la palabra podemos leer, Efesios, ah, no, Ezequiel 12:28, ¿no? Volví a recordar esa parte y puedo como agradecer a Dios. Realmente, mí mismo siempre me va a llevar a mirar, ¿no? A mirar los defectos, mi manera, mi forma, ¿no? Y de verdad puedo como dar gracias a Dios por la vida que Él me permitió, ¿no? Ezequiel 12:28. Acá. Dice, estamos, no, Proverbios, Ezequiel. Perdón, yo había estado en otro libro. Ezequiel. Jeremías, Ezequiel. Ahí está. 26. Acá dice así, ¿no, hermanos? Podamos leer. Diles, dice, ¿no? Por tanto, así ha dicho Jehová el Señor: no se tardará más ninguna de mis palabras, sino que la palabra que yo hablé se cumplirá, dice Jehová el Señor, ¿no? Verdaderamente, ¿no? Aquel día yo recordaba, ¿no? Marta estaba muerto, lleno de maldad, lleno de las cosas. Pero Jehová dice, ¿no? De verdad, ¿no? Su palabra puede vivir. Yo puedo agradecer en este tiempo, mirando, ¿no? La palabra. En estos tiempos también Dios me permite escudriñar las escrituras. Ya casi había olvidado, ¿no? Como livianamente había vivido. después de pandemia, ¿no? Sin leer mucho, así. A veces alzaba, así leía, así. Pero muy importante, ¿no? Había sido el escudriñar, pastor, sin que nos visitó, dijo que nosotros sí o sí debemos escudriñar la palabra. Es muy importante para nuestra vida, ¿no? Para nuestra vida espiritual. Esta mañana también escuchando, ¿no? En Gálatas, ¿no? Gálatas también habla, ¿no? En Gálatas, a ver. Romanos. Gálatas 5, 16, 18 habla, ¿no? Yo, esa parte también, ¿no? Me hacía recordar, de verdad, si yo vivo, ¿no? Según mi carne, ¿qué va a ser mi vida así? ¿Cómo estoy viviendo? Esta mañana nos decía también, ¿no? Hablaba pastor. De verdad, separen, ¿no? La carne con el espíritu. Dios no le gusta, ¿no? Que nosotros, yo voy a vivir por mi carne o por el espíritu. Quiere que decida, ¿no? Y eso podía como, nuevamente, ¿no? Como jalón de la oreja, ¿no? De verdad, yo estoy muy agradecido en este tiempo, hermanas. Gálatas 5, 5:16. Dijo, dice: "Andad en espíritu y no satisfagáis los deseos de la carne", dice, ¿no? De verdad, ¿no? Esa parte, ¿no? También podemos como meditar. Nosotros somos muy preciosos de Dios, ¿no? Valioso, porque nosotros somos, ¿no? Deudores a su sangre, yo podía decir, porque Dios ha derramado sangre por nosotros, ¿no? Por mí. Y por eso yo puedo agradecer en este tiempo. Realmente en ese tiempo andando, ¿no? Dios me permitió entrar, ¿no? Yo no sé nada, ¿no? Pero Dios me permite, ¿no? Ir a la cárcel, ¿no? En ahí podemos como ver. Yo puedo ver, ¿no? Tanta necesidad hay, ¿no? En este tiempo, el día viernes, ¿no? Podía ver también cómo Dios cambia a los presos. Tenían alegría en sus rostros, ¿no? Ellos podían preguntar, podían escudriñar la palabra, ¿no? Entre ellos se respondían así, ¿no? Era un dinamismo muy precioso allá. Y de verdad, ¿no? Viendo esas cosas como testigo, ¿no? Cómo Dios, como toca el corazón de cada uno con solamente la palabra, ¿no? Escuchando la palabra. Por eso, hermanos, ¿no? Yo deseo que podamos orar. Y también habla, ¿no? En San Juan 16, pedid, dice, ¿no? Pedid y se os dará. Nosotros, ¿qué hemos pedido, hermanas, no? Tener un terreno, ¿verdad? ¿O no hemos pedido, no? Sí, ¿no? Queremos tener una casa, pero ¿será que estamos creyendo así? ¿Por qué Dios tarda? Algunos también debemos preguntarnos, ¿no? Y a mí me decían, ¿no? Ah, Señor, vos tanto tiempo, ¿no? Años que no tenemos iglesia en La Paz. ¿Y ahora qué estamos haciendo? ¿Por qué no podemos encontrar así? Yo así podía como reclamar a Dios. ¿Sabes cómo me respondió? San Juan 16:23. ¿Pueden buscar? San Juan 23, ¿no? También, ¿no? Encontrando esa parte, así escuchando. Hasta ahora no me has pedido. Sí. De verdad estoy como, San Juan 16:23 es. A ver, lean, hermanas, de verdad puedo agradecer. En la 23, ¿no? San Juan 16:23. En aquel día no preguntaréis, ¿no? ¿Cómo dice? Preguntaréis nada, de cierto, de cierto os digo, que todo cuanto pidiereis al Padre en mi nombre, os lo dará, dice, ¿no? ¿Hasta cuándo? Dice, ¿cómo? Después el 24. Hasta ahora nada habéis pedido, dice, en mi nombre. Pedid y recibiréis, para que vuestro gozo sea cumplido. De verdad, hermanas, ¿no? Me hacía callar, ¿no? Tú no me has pedido todavía, ¿no? ¿Qué me está queriendo decir? Por eso, hermanas, yo puedo revisar mi corazón, cómo estoy viviendo delante de Dios, ¿no? Aún parece mucho tiempo está uno. Entonces es como estuviera gateando, así me sentía yo, ¿no? No había pedido nada, ¿no? Por eso, hermanos, yo doy gracias a Dios por la vida que me permite hasta ahora y cada uno de mis hijos y viendo cómo los siervos también, mira cuántos siervos han ido pasando y ahora el pastor nos quiere dirigir nuestra vida, hermanos. Muchas gracias. Eso quería testificar, hermanos. Sí, muchas gracias, hermana. ¿Cómo están, hermanos? ¿Está muy bien? Sí. Yo creo que Dios nos permite, ¿no?, el día de culto. Y también veo que ahora, ¿no?, nosotros vamos a escuchar, próximo domingo vamos a testificar. Ah, solo, sí, sí. 5 minutos, por favor, sí. Hermanos, muy buenos días. Les saludo con la paz de nuestro Señor Jesucristo. Voy a dar mi testimonio muy corto, perentorio. Evidentemente, como decía la hermana anteriormente, nosotros damos mucha preferencia a las cosas de este mundo, cuando debería ser lo contrario, porque nosotros deberíamos de colocar todo de nosotros en las cosas del Espíritu y en las cosas de nuestro Señor. Les invito, por favor, a abrir el libro de Juan, el libro de Juan, capítulo 15, capítulo 15, versículo 5. Yo soy la vid, vosotros los pámpanos. El que permanece en mí y yo en él, este lleva mucho fruto, porque separados de mí nada podéis hacer. Evidentemente, este versículo, hermanos, es muy hermoso y yo, por las mañanas, hace mucho tiempo, siempre el hermano Jiménez, que está acá, me insinuaba de que por lo menos en las mañanas leyera un versículo, y este versículo me lo sé de memoria, hermano. Y lo llevo siempre en mi corazón porque sin nuestro Señor Jesucristo no somos nada, ¿no? Y evidentemente, y es cierto que nosotros debemos colocar toda nuestra mente, todo nuestro corazón hacia nuestro Señor, porque separados de Él nada podemos hacer. Yo no hace mucho no estaba ejerciendo la docencia en la universidad. Se presentaron algunas irregularidades que no les puedo mencionar, pero este último, ya desde el día viernes ya tomo la docencia nuevamente, hermanos. Yo agradezco a Dios por su gracia eterna, porque Él no se ha olvidado y nunca se va a olvidar de mí y de todos ustedes, hermanos. Voy a dar clases ya en la universidad y realmente estoy muy agradecido porque Él ha sido misericordioso conmigo, con todos ustedes y va a ser conmigo también. Agradezco de todo corazón a la iglesia porque constantemente estamos hablando de la compra de un terreno o una casa para instalar nuestra iglesia. A eso se llama avanzar, pero con la bendición y la gracia de nuestro Señor. Mi testimonio, hermanos, he terminado. Gracias. Gracias, hermano. Muchas gracias. Sí, hermano, muchas gracias. Ahora vamos a invitar al coro, ¿no? A las hermanas que van a cantar dos canciones, dos himnos. Dios es amor y Vamos a sembrar. Vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sí, muchas gracias. Dios les permitió el don para poder cantar, ¿verdad? ¿Ustedes desean cantar o no desean cantar? Ah, tiene que inscribirse, ¿no? Para entrar al grupo. Yo pienso que es sencillo, ¿no? Para poder cantar. Veo que Dios así está trabajando, ¿no? Yo tengo un hijo, se llama Aarón. Por eso él tocaba en grupo, en Coro Esperanza. Siempre estaba ahí. Pero un día yo le dije: "Aarón, ¿por qué tú, o sea, por qué tú estás tocando?", le dije. Dice que: "Me gusta", le dije. Yo le dije: "No toques más", yo le dije. ¿Usted cómo piensa? ¿Está bien que está tocando o no está bien? Pero había un problema, porque, ¿qué problema había? Los días sábados él tenía culto a las 3 de la tarde, más o menos. Al mismo tiempo tenía que ensayar. Yo le dije: "Primero adora a Dios. Si adora a Dios, Dios va a trabajar. ¿Pero qué sirve si solo sin adorar a Dios hace todas las cosas? Para mi punto de vista está mal". Así yo le dije, ¿no? Yo, después de haber recibido la salvación, creo que durante buenos años, creo que siempre primer lugar, culto era especial, primer lugar. Pase lo que pase, ya primer lugar debería adorar a Dios. Pero después parece que me he torcido, así me siento, ¿no? Pero gracias a Dios tenemos la iglesia donde podemos escuchar la palabra de Dios y también podemos glorificar, ¿no? Hermanos, ahora, por último, ¿no? Ahí vamos a ver un video donde los jóvenes, el día del feriado, ¿no? ¿Verdad? Feriado, ¿qué hicieron ustedes? Caminaron, jugaron, oraron a Dios, no sé. Pero vamos a ver un video, ¿no? Como video se llama El Paseo de las Aguas. Y vamos a ver los jóvenes cómo han paseado, ¿no? Vamos a chequear a cargo del hermano Daniel Condori, va a proyectar. aplauso. Sí, llegó la hora, ¿no, hermanos? Para escuchar la palabra de Dios. Vamos a dar paso al pastor Andrés. Muchas gracias. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, ese lugar, ¿cómo están? Jiwakixaya, wali sumaxaya. Khar purt'antanwa, wasip'uxa, fiestjamakiw utjatayna. Phisqa alwawar satawa, khankasi. Inasa pusi alwatan sarnaqchisnana. Pero wakicht'añataki. Ukatxa wali q'añujaman ukanak apthapitarakïnwa. Taq wakicht'apxarak nanakax. Mayjaxaya. Arunaka ist'apxañäni. Aka alwataxa. Génesis capítulo 18, liyt'apxañäni. Génesis capítulo 8, verso 16. Qhathapxtati. Génesis capítulo 18, verso 16, uka qhipatsti uka visitanakaxa sayt'asipxänwa, ukatsti Sodoma marka tuqiruwa saranukupxarakïna. Abrahamasti jupanak chikarakiwa saräna, khithanukxañataki. Ukatsti Tatitux sarakïnwa, Abrahamarusti, siri kuntixa lurka uka. Niyakitixa jupaxa mä jach'a ch'amani markan awkipächinixa, jupa tuqi taqi markanakar bendiciñapatakiwa arsuraktxa. Nayarakiwa juparuxa ajllista, wawanakaparu jani yatichäwinakaxa jaysaña yatiqapxañapataki, ukhamarusa kuntixa chiqapäki askïkaraki, ukanak lurapxañapataki, ukhamata nayaxa taqa arsuwinakaxaru phuqhañaxataki. Ukhamasti Tatitux sänwa, Sodomankiri ukhamaraki Gomorrankiri jaqinakaxa sinti jan wali jaqinakat uñt'atäpxiwa, juchanakapasti sinti jan walipunirakiwa, jichhaxa nayaxa uñjiriwa sarä, chiqpachapuni jucha luratanakapaxa sintipacha janicha uka yatiñataki, ukhamatwa yatirakixa. Uka qhipaninisti Sodoma tuqirupiniwa sarapxänxa. Ukampisa Abrahamaxa Tatituna nayraqataparuwa qhiparaskäna, jupasti mä juk'ampi jak'achasisinsti jiskt'änwa, jan juchani jaqinakaruxa, juchaninakampi chikti t'unjarakïta, inasa 50 jan juchan jaqinakaru utjkaspa uka markanxa, ukhamakispaxa t'unjarakïtati, uka markaruxa janiraki perdonkasma, jan chiqa t'unjani, uka 50 jan juchani jaqinaka laykux janiwa wakiskaspati ukhama jan juchaniruxa, juchaninakampi chika jiwarayañamaxa. Pachpanisa pachpa jucha lurkaspa ukhama jan luramti, jumaxa aka muntpacha jach'a juezätawa, janiti chiqaparu uñjkäta, ukatsti Tatitux sarakïnwa, 50 aski jaqinakatixa, uka Sodoma markana jikxat ukkhaxa, aka jan juchani jaqinakata laykuxa, perdonawa, taqi uka markar jakiri jaqinakaruxa. Ukampis Abrahamaxa saskakïnwa, perdont'ita nayana akhama jumaru parlxayataxata, jumasti Diosätawa, nayasti mä jisk'a jaqikïtwa. Ukampisa inasa walichini phisqani, uka 50 jan juchan jaqinakaru phuqhachañatakixa, uka phisqani jaltxapxaspa, ¿t'unjaskakïtati uka markaruxa? Tatitus sarakiwa, 40 jaqiskani jan juchan jaqinakat jikxattaxa, janiwa markarux t'unjkäti sasina. Aka La Paz markanxa, ukhamaw jikxatt'astanxa, mä iglesia alañän sistanwa, janiraw alktanti. Ukatxa yaqha chiqanakarux janiw uñjt'ir saratäkarakiti. Zona sur obraksanakarxa, Calacoto, Alto Irpavi, Achuman uksanakansa. Miraflores uksanakansa, Centrona, juk'amp alayanakansa, Sopocachi uksanakansa, Achachicala uksan, Achocalla uksansa, khanakan uñanaqtan jiwas. Thaqhañaxa utjaskakiwa. Taqi chiqwa jiwasax uñjañäni aka La Paz markanxa, Altupat markansa. Jiskt'apxi. Yaqhipanakax jiskt'apxitupi. Kawkha ciudadano suma uñjta sasa. Uk uñjtatisa jiskt'apxitu, janiw nayax uk ist'irïkti sarakta. Evangeliompixa taqi chiqpi uñjaraktanxa. Diosaxa jiwasanakaruxa apañ munistu taqi chiqanakaru. Niw evangelioxa aruxa purkit ukhawjanakaru. Kunjams jiwasa qhispiyasiñ katuqtanxa, qhispiyasiñ katuqxasaxa, qullan ajayux jiwasan taypinxäkxchix, Diosax muniwa, wali taqi chiqaru evangelioxa apsna uk munarakixa. Janiraw uñt'apkit yaqhipanakaxa. Jupanakasti waljaninakarakiw juchanchasip jupanakpachpa, juchanïtwa sasina. Tatitu Jesucristona jiwawip tuqirakipi jiwasa qhispiyatätanxa. Ukhamarakiw jupaxa p'amp'acht'awaxistu taqi jan wali luratas juchanakasa. Bendicionanaksa katuqxtan. Chiqpachansi uka arunak yaqhipanak jani sum amuyt'apkiti ni yatipkarakisa. Jupanakax janiw juchaniñ jikxatasiñ munxapxiti. Amuyunakapampikiw jupanakaxa juchanakaps p'amp'achayasiñ munapxaraki. Uka ch'amañcht'asisa inamayakjamakiw jupanakax jalnaqapxi. Arunak ist'asaxa wali mayarakipi. Ukhamarakiw taqi chiqanakpi sararaktanxa. Kawkhankapxis jilanakas, kawkhans qamapxa jall ukham. Kawkhansa kul lursnas. Awtunakas kawkhan sayt'apxän, jall ukanak lup'ipxaraktpi. Kawkar jutasax taqi chiqpi nanaka thaqtapta uñakipapxarakta. Ukat jiwasa anchitaxa pura purana congregasktanxa. Janiw hermanonak jisk'itakixiwa iglesiax pura puranxa. Janiw walja jaqinak mantkiti. Yaqhipanakaxa familianakap irpanañ muni, ukat janiw ukar mantxtanti. Arunak ist'añ munapxi, ukat janiw ukatakixa jisk'akixiwa. Ukatxa janiw jutxapxiti iglesiaruxa. Ukatxa taqi kuna apaniñänxa, equiponaka, sillanaka, ukanaka apaniñän, ukanaka apnaqañax ch'amakirakipi. Ukaxa transportenak jikxataña, wali Irnaqañapi, ukachixa, tukt'ayxañänxa, ukat vueltat apxarakiñänix. Ukhamarakiw apanaqtañaxa, ch'amarakipï. Pero wali askiwa, jiwasaxa, ukharux wali jach'a utanxa, Tatitun arunakapax qhanañchasiskix. Qawqhanisa jupanakax katuqapxänxa, evangelio aru qhispiyasiñanakxa, jupanakax akhankapxarakipï. Kunjamatix Tatitux qhispiyasiñ churawaystux, wali jach'a bendición waxt'awaystupax. Jiwasat juk'ampi jaqinak, jiwasat juk'amp ch'ikinaka utji, jiwasat juk'amp yatiñaninak, jiwasat wali qamirinak, Diosaxa jiwasarux ajllisistuwa. Inasan ukatxa katuqtan jiwasaxa qhispiyasiñxa. Jiwasanakaxa aka alwatanxa, ukhankas pachpa lugarankaskaraktanpi. Waynanak uñjtanxaya, ukat jupanakax mayacht'asisapi sarapxataynax. Tatitux ukhampi jaqinakaruxa mayacht'añ munix. Wali askiwa mayar tukt'añaxa. Maynixa tantacht'asiñapawa. Janiw Tatituxa ukanxa irnaqkarakispati. Diosaxa kawkhantix mayacht'asipxi, jall ukhan unxtasirakixa. Aka uraqinxa utjiwa wali jisk'anaka. Aka uraqinxa kunasa wali camisas kunjamas mä wank'ux uñjtanxa. Uñt'aptaxaya. Kawkhans jupax ikixa, utanak lurasipxix wank'unakaxa. Ukatxa wali jisk'anakaki. Hormigas ukapachparaki. Veranonxa, jupanakax wali irnaqapxix. Ukatxa imasipxiw. Inviernotaki. Jupanakax wali jisk'itanakakipï. Ukat inviernosa jiwarapxaspaw. Ukat janir ukat jupanakax wakicht'apxixa. Langostanakas ukapachparaki. Wali langosta uñt'aptati, kunjam sarnaqapx jupanakax. Jupanakaxa mä cuadrillanak lurasipxi. Ukaxa, amuyt'aptati kunsa inchmun ukaxa. Uka tantacht'apipxipï, tantacht'asiñ sañ munapxi jupanakax. Kunapachatixa langostanakax junt'acht'asipxi ukaxa. Wali ch'amanipï tukt'xapxi jupanakax. Uka langostanakax. Ukatxa, maynirukit uñjtan ukaxa, wali fácil jiwt'ayañakipï. Ukatxa, yaqhipanakax jan tantacht'as mayar tukt'irinakaw ukaxa, liwiqtawajapxi, payacht'asiwajapxi, maysar saranukuwajapxi, jall ukhamarakipï. Kunapachatix mayaruk tukt'xapxi ukaxa, wali ch'amanïxapxiwa. Kunjams trabajipxix, sapa mayni. Mayni ukhama, ukatxa amuyt'apxi. Jiwasaxa kunjam wali sumaksna, jall ukhams, jall ukham munxapxix. Janiw uk munkta, janiw ukax walikïta, jall ukhamanak jupanakax parlapxix. Janiw maynis mayaruk tukt'añ puedipkitix, maysar maysarukipï jaljtxapxix. Jiwasaxa amuyunakasakpï munxtan ist'xañxa. Awisax pantjasxapxaraki, supayax ukhampi sallqarakix jaqinakarux. Langostaxa, mayni sapakixa, jani ch'amanïkiti. Ukatxa aynacht'iwa. Uka video uñtasaxa, ukatxa, waynanaka uk uñjasaxa, mayarupï tukt'xapxix. Joven, waynanakax wali sumanakpï lurapxaspax. Aka uraqinxa, walt'at waynanakaw utjixa. Jupanakax kunjams munapkix, jall ukhamakipï sarnaqapxix. Janipï jupanakax ajayut amuyt'apkitix. Mundunxa walt'ata waynanakaw utjixa. Jupanakax kunjamati munapkixa, jall ukhamaru jupanakax sarnaqarantapxi. Kunapachatix mayar tukt'xatan ukhaxa, Diosampi mayar tukt'añax wali askiwa. Walt'atanak Tatitux lurarakispaxa. Uka waynanakaxa, ukax wal sarnaqrantir sarapxatänaxa. Ukat nay jist'ta. Qalltäwinxa, Achumani qalltanxa, Valles de Agujas siwa. Uka mayjaxaya, uka sutix mayjaxaya, ukat wali uka qullunakjam, ukham wali, akham wali flaquito sayt'atanakaraksa. Waynanakax ukanakpi sarapxatanax. Janiw yaqhiparuxa lupimpix sarnaqañaxa munapkiti. Ukat cuando wawanakax ukham sarnaqapxixa, kayunaka usu jall ukhamax. Ukat jichhaxa yaqhipanakax sarapxixa, yaqhipax jani quedasiñ munxi ukaxa, maynix sarañäni sapxi, hasta ukham jupanak purapi nupt'asipxix. Juk'amp sarnaqapxi ukaxa, cuerponakapaxa, ukatxa kutjtipi, wali ch'amanipi, kayunakapas tukt'xix cuerponakapas, wali jupanakax wali suma k'umarakïxapxi. Kunapachatixa jiwasaruxa, kuntix munktan ukak lurtanxa, ukatxa, a veces manq'a mä phayt'atak manq'taxa, ukampix usuntxapxaraki yaqhipanakaxa. Kunapachatix cafecitonak churta jan azucaranak umtan yaqhipax. Ukatxa café waxt'ataxa jan azucaranak churxtan. Jupanakax azucarxa walpi uskuntsipxarakix. Sapa mayni kunjamatix jupanaka munapki jall ukham wakicht'asipxaraki. Azucaraxa wali askiwa umañatakix, pero janiw ukham walja uskuntañäkiti, kitaki ust'aña. Janis uskätaxa askiwa. Paya, kimsa, ukham uskuntapxi. Ukat umasaxa wali suma musq'a jupanakataki. Uka janchiparuxa, ukapi munix. Ukatxa usuntxapxipï jupanakax. Kunapachatix maynix wali qarit jikxatasixa. Hígadox awisax janipi sumxa irnaqxitix. Kun sums ikayska, ukat janiw puedkiti. Janiw ch'amantipi tukt'xix. Yaqhuruxa, qhipurus, hígadopapi jan askikxitix. Yaqhipax cerveza umapxi, yaqhipax cigarronak pitapxi. Ukat ukawa mayjt'ayaxa, hígadorux usunuqtayax. Janipi irnaqañjamäkitix, ukat qarjtanpi. Jani ch'amax utjxiti. Uka hígadoxa wali suma trabajiñapapi. Ukatxa manq'añapawa. Wali k'ask'anak manq'apxañapax siwa. Ukatxa hígadoxa, ukat irnaqxi, bilis uñt'aptaxaya. Bilis uñt'aptaxaya, cuerponki. Kunapachatixa bilisax wali suma funcionaskiw, jani hígador yanapt'xit sipi. Verduraw askix si k'ask'anak. Gustaptamti k'ask'a verduranakaxa, yaqhipanakarax jani munapkiti. Ukat hígadorux wal yanapt'ix si. Ukat wali sum jakkasaxa, wali askiwa sarnaqaña, ejercicio luraña. Yanapt'istu ukaxa. Aka janchisarux wali yanapt'ixa. Iglesiax juti. Kunas gustixa iglesian. Ukat iglesiaruki juti. 10 de la mañana qallti, ukaru purt'ani, 10:30, 11 xiwa. Arunak ist'añ muni, ukat sarawayxi. Uk munixa. Janiw Biblia liyt'añ munkit, jathiw sapxipi. Ukat Janiraki thaqhañs munkiti. Aka iglesianxa, ajay tuqinxa, usutäpxiw yaqhipanakaxa, ajay tuqin ust'ata. Kuntix jupax munki, jall ukak lurañ muni. Jupanakparaw nuknaqasipxi. Ni munkiti, jaltxiwa. Ukhakamaki sapxiwa. Ukatxa, chuymasxa maya, jani guíax munkin, guíaxa katuqañ munkit, sarxañak muni. Jani kuns munktisa. Ajay tuqins ukhamapachparaki. Jani nax munkti, usutuwa sapxi. Jani nax jatjatätwa sapxi. Jani kuns munapkit lurañxa. Ukatxa ust'atäxipi jupax, ajay tuqinxa. Ukatxa, jupaxa apt'asiwaxiw jupaxa. Ukax chiqpachapiniw usunukstawaxarakix, ukat jiwaxix. Ukhamarakipi aka ajay tuqinxa amuyt'araksnax. Walja jilanaka, janiwa munapkiti. Janiw ukax munkti, ukham luraña, sapxi. Pero iglesiasti juparux nukt'iwa. Jan munkasas juk'at juk'atxa, yaw sasaw sarnaqi, iglesian yanapapampixa. Ukat katuqkasaxa, Tatitump irpata, ukaxa iglesiamp juntukirakiw jupax sarantaraki. Diosaxa jist'ararakipi, wali punkunakxa, wali kusisita. Amuyatatxa ch'amjamakiw, pero wali facilakiwa Tatitumpixa. Taqi kuns janiw sipi, janiw ukxasi, janiwa, jani tiempo utjkiti. Janiw utji tiempox, negocioxawa, trabajoxawa, taqi kuns janiw munkit kuns lurañ. Ukhamaw jupanakax sarnaqapxi. Kuna sakäwipanxa, trabaji, gani, qullqiniwa, uka ajay tuqinsti usuntataw. Janchipanx walikïskchi, pero ajayupasti wali q'ala aynacht'ata. Ukatxa llakisiñanaka, jan walt'añanaka sarti. Kunjams jupax, jani sumakiw janchipanxa jakaski. Pero wali lup'iwinakampi, llakt'atampi, kunayman jan walt'añanakampi, kunayman juk'amp munix, juk'amp munaski. Ukatxa ajay tuqinx wal llakt'ata. Aka alwatanxa, jiwasaxa, liyt'araktanpi. Génesis qillqat Abraham jupat parlarakistux. Biblianx sarakistupi. Ukaxa Abraham jupaxa, mä awkinwa, iyawsaw tuqiña. Diosax parlxin, Abraham, jumaxa, sarxam aka uraqit, uka uraqit mistsuwayxa. Uka jumax sarawayama. Nayaxa, kawkharutix qamätaxa, naya uñst'ayam sänapi. Ukatxa Abraham jupax ist'än mä uruxa, jupax kunjam sakänxa. Jiwas ukhamarakiw jakarakïnxa, jiwasanakkipakirak. Aka uraqinxa, trabajiña, estudiaña, wali sum jakaña, manq'asiña. Kuns ist'ataynax Abrahamaxa. Abraham, jumax sarxam, uraqimat mistsuwayxam. Uka familianakapat mistawayam uka taypit sasa. Awkimana uraqipar sara. Nayaxa uñist'ayämawa. Ukatxa Abraham jupax ist'änwa. Uk ist'asaxa, Diosan arup ist'asaxa. Ukatxa janiw santi. Kunjamrak uksti apanukwayasti, markaxsti, utaxa, familiaxa. Nayax ukan jakañ munta sänwa. Nanxa ukanakiw jakawixax, ukaruwa Abraham jupax quedasina. Ukar quedaspachän, qhiparpachänxa. Jichhax wal lup'irakïn jupaxa. Tatitun irpañ munkän uk wal ist'äna. Amuyatatxa t'aqhischixay, janiw askïkaspat mistsuwañax sas. Maynix saspa. Abraham jupaxa sänwa, a ver, Diosaxay jischhitu ukjamaxa, Saraxay jupaxa nan tutkitanit bendecitaniwa sänwa. Ukataw jupax saränxa, Tatitun arunakapar ist'asa, kunsa askixa, iyawsaña. Kunas iyawsaña y apanukuña, kuntï jiwasa munktan uka. Ukham arunakan yatichistux, a ver, liyt'apxañächi. Génesis capítulo 12, ukhana Abrahamaruxa jawsi. Jumaxa sarxam sasina. 12, versículo 4 ukhana. Abrahamasti Harán uraqitxa mistsuwayänwa. Kunjamatix Tatituxa siskatayna ukhamarjama. Kunapachatix uka jaqita Canaán uraqiru sarxañataki mistsuwayxäna ukkhaxa, 75 maranïnwa. Liyt'aptati? Wali sumaw aka qillqatanakanxa liyt'xtanwa. Abrahamasti Harán uraqitxa mistsuwayxäna, kunjamatixa Tatituxa siskatayna ukhamarjama. Kunapachatix uka uraqita Canaán uraqir sarxañataki mistsuwayxäna, ukkhaxa 75 maranïnwa. Liyt'asipktaxaya? Mayampi liyt'apxañäni. Pä jaqi jumanakax iwalt'ayapxäta. Kamsans Diosaxa. Jumaxa familiamata, uraqimata, Tatituna arup ist'äna, pä jaqi. Ukatxa mistsuwänwa, pä jaqi. Kunjam sarapxänxa, ukatxa amuyatatxa juntukisipkän panpachanixa. Mayamp liyt'apxañäni. Abrahamasti Harán uraqitxa mistsuwayxäna, kunjamatixa Tatitux siskatayna ukhamarjama. Kunapachatix uka uraqita Canaán uraqiru sarxañataki mistsuwayxäna, ukkhaxa 75 maranïnwa sarakiw. Ukatxa uraqimat sarxam sänxaya. Uk Abraham ist'asaxa, ukat sarawayxänwa. Sarawayxän, Tatiturux iyawsänwa. Ukatxa Tatituxa, ukat sänwa, Abraham sarxiwa, Tatitun arunakap ist'asaw jupax mistsuwayäna. Khitimpi sarxänxa, Lot siski uka chachampi. Abraham jupampiw sarxäna. Cuando arkxarkisa, sarxiw Abraham. Tatitun arunakapar ist'asaw jupax sarxäna. Lot chachaxa, kunjam sarxarakïnxa, kuntix jupax munkänxa, jall ukhamarjamarakiw jupax sarxäna. Abraham jupar jarkasaxa, Tatituxa bendecïnwa, wali qamirïxänwa. Diosax wal bendecïna. Walja uywanakanïnwa. Siervonakan, esclavonakan, jall ukha. Mä chiqanxa, janiwa jupanakaxa, uka taqi walt'atäxapxapanxa, jakañ puedxänti. Pastor Abraham, Abraham siskiw ukan pastoranakapa, Lot siskiw ukan pastoranakappixa, ch'axwapxänwa. Abraham sobrinoxächixay sasa uñkatt'än Lot chacharuxa. Ukatxa pastoranakaxa, uywa awatirinakaw wal ch'axwapxänxa. Ukat Abraham lup'ïnxa. Sobrinoxar wal munast nayax. Janiw jupanakax ukhamax nuwasipkaspati sänwa. Kunats jupanakax ch'axwpachänxa, nuwasipachänxa. Kunats jumanakax ch'axwapta, nuwasipta. jupanakax may may lup'iwiniptatpi, janipi mä lup'iwiniptat, ukatpi ch'axwapta. Isaías qillqata. 55:8. 55, verso 8. Nayan amtatanakxasti janiw jumanakan amtäwinakamjamäkiti. Luräwinakaxasti janiraki jumanakan luräwinakamjamäkisa. Tatituw ukham arsu sarakiw. Janiw pachpa lup'iwixa utjkaspati. Maynitixa Tatitumpi mayacht'asi janchin munañapaxa, janiw Tatitun munañapampix mayat tukkaspati, uka ch'axwiwa. Janiw mä matrimonioki ch'axwki. Jan mä lup'iwinïkixa, ukanakax ch'axwarakikiwa, jilanakasa. Kunapachatixa Tatitun guiapamp mayacht'as ukaxa, ukat yaqhipanakaxa, kunjams janchipa munixa, ukarukipi munix sarnaqaña. Janipi Diosan siervonakapampix ist'añ munkitix, jall ukhamapi ch'axwänxa Abraham y Lot chachan pastoranakap uywa awatirinakapax ch'axwäna. Ukatxa khititix Diosarux wal munkixa, ukax sarantaskakipi. Ukatxa jilapuraxa wal ch'axwapxix. Iglesianakax grupopurakipi. Ukatxa kunapachatix Tatitun chuymapa mayacht'asi mä grupoxa, wali sumaw saranti. Tatitun munañaparjam sarnaqañataki. Kuns ukat jupanakax amuyt'apxixa, munapxiwa janchina munañaparjam sarnaqaña. Kunjamtix mundo lurapkixa, jall ukhamak sarnaqañ munapxix. Ukat jupanakpuraw arknaqasipx, mayjt'ayasipx, jisk'achasipx, jall ukhamaxipi. Ukaxa, aka janchisapi ukhamax sarnaqay jaqirux. Ukatxa khitinakatix Tatitux aruparjam iyawsasax sarnaqañ muni, nayraqatar sarantañ munixa, ukanakarux aynacht'ayxapxi mayninakax. Tatitun chuymapampi, jiwasan chuymasa mayacht'asxix, Diosax ukpi munix. Nayaxa mayar tukt'ä, Tatitun chuymapampix mayaruk tukt'ä, jall ukhampi. Kunapachatixa janchin munañapar tantachasxapxi, ukax janiw ukampix askïkiti. Ukatxa jan walt'apxi, jan walt'äwipi utjix. Ukatxa janchin sarnaqirinakaxa wali ch'amanipi. Ukaxa ajayun sarnaqirinakaw ukasti, janiw ukhamäkiti. Ukatxa Bautista iglesianakatxa, ukatxa yaqharu mistawapx, ukay maynitxa maysaruki tantachasarxapx, jall ukhamapi. Kunatsa may mayapxi, iglesia bautistax may mayapach, yaq yaqhapach. Ukat kunjamati amuyt'ktanxa, walja jaqini, juk'a jaqini, aka jiwasax kuna qhispiyasiñ katuqtan ukat yaqhipax wal Dios pagarix, yaqhipasti janipi yäqkarakitix. Nan jakäwixas ukapachparaki, na muniw jakäwixa taqikuna. Nayaxa Tatituruw sirvta. Jupatakiw jakarakta, evangelio arutakirak jakarakta nayaxa. Jupar katt'ayasisaxa, nanakaxa nayraru sartapta. Ukataw maynixa, qhispiyasiñxa katuqapxi, kunapachatix iglesianx wal jaqi utjixa. Kunjams janiw iyawsaw tuqimpix jakañ munapkiti. Jupanakaxa hasta wali ch'amampi, jikxatatanakampikiw qamasiñ yaqhipax munapxi. Jakäwipaxa, ukaxa espirituan jakirix, ¿no ve? Ajayun jakipkixa, ukanak uñtasaxa, jupanakax may sinti jupanakax sapxipi, ukham uñch'ukisax. Nax wawanakax familiaxa utji. Kunjams nax ukarux sarax, kunat jumax ukham lurañ muntax, sä jupanakax uñakipasxapxi. Ukatxa, khititix janchïk ukaxa, aka uraqin yänakak lurañ munixa. Janipi iglesiarux yäqapkitix, ukax nayraqatar sarantaspa ukax. Tatitux jiwasampischixay. Walja waranqa iglesianakaw utji. Estados Unidos markansa uka pachparak, aka Boliviansa. Jiwasan iglesia Misión Buenas Nuevas ukas. Walja jilanakawa qhispiyasiñ katuqapxi, ukat evangeliar. Jiwasaxa, nayraru sarantanxa evangeliompixa. Ukatxa nayra jakäwisampi, jichha jakäwisampi igualt'aytan ukax janiw pachpäkiti, yaq yaqhawa. Maynixa, kuns thaqixa, wali sum jakasispa uk munixa. Aka alwatanxa, jupanaka junto sarnaqasipkän. Abraham, jupax sarawayxataynaw. Tatitun arunakap ist'asaw, Abraham sarxataynax, mistsuwaxatänax markapata. Ukaxa uywa awatirinakax wal ch'axwapxatän, ukat jaljtañaruw uskusipxän jupanakax. Nayax munsmawa, jumax familiaxätaw, sobrinoxätaw, sän Abraham Lot chacharux. Kunas Lot chacharux walpin munänx, jupax wali sum jakasiña, jan ch'am tukt'asaki. Ni arunakarux yäqmachänti. Tatituxa, Abraham juparuxa, mä promesa churataynax arunakap tuqix. Lot sarkasax janiw puedkänti sum jakaña. Ukat nayat saraqita jumax maysar uñtam. Jall ukham sasaw säna. Kunasa jilanakarux gustix, wali sum jakañanaka. Ukatxa sayt'asïnwa, nayranakapax uñtatatänwa, uñtasax kawkhans uñtatayna, kawkharusa. Ukatxa wali suma uraqinakäkixa, wali suma pastonakani, umani, ina planito, jan qullunakan, uk uñtatayna Lot chachax. Ukatxa, ukha sumarakskha uraqixa, Jehová jupan uraqipaw, nayax ukan jakäxa, nayaxa suma ch'amaxampi kathapt'asa ukan jakäxa sänwa. Ukanxa walpin jiltäxa, ajay tuqinsa ukhamaraki qullqi tuqinsa qamiriptawa sänwa. Ukatxa jupax jakañ qalltänwa, kawkhans qalltatayna. Ukaxa, uka pampa wali suma pasconal pampanak uñch'ukïn ukhanaw jakäx. Ukhanx wali suma jakäx sän, amuyapanx Lot chachax. Ukatxa, Biblianxa, janiw ukhanx quedaskänti. Juk'amp, juk'amp thaqän. Ukat kawkharus jupax mantxataynax thaqhasaxa. Sodoma markaruw mantxatayna. Kunjamas jakaskän Sodoma markax. Jan wali sarnaqäwinakampi. Q'añu, jan wali luräwinakampi. Ukan jakxänxa. Ukatxa qullqi tuqitx walpin jupanakax jakapxän wali qullqin jaqinakanwa Sodoma Gomorra uksanxa. Ukatxa, uka manq'apxi suma, isthapt'asipxi, wali suma sarnaqapxi. Ukaxa jan wali markänapï. Ukatxa Lot chachaxa ukaru mantasimpi jakäna. Jupax walt'at wakanakanïnwa. Sodomar mantasaxa, kunas kamachatayna. Ukatxa guerra uka manqhan sartatayna. Sodoma Gomorrampiw katjasipxäna. Kunapachatix Lot mantänxa, ukatxa wal ch'axwapän uka jaqinakampi. Sodoma Gomorrampi wal ch'axwapxäna. Kunas kamachatayna. Uka reynakax Sodoma Gomorrankirixa aynacht'ataynaw. Taqikuna apt'asitaynaxa. Ukatxa yaqha reynakan esclavopaw tukxarakïna. Ukhamapi awisaxa mundon sarnaqañax kuntï munktan ukxa luraskakstawa. Wali uka suma jakaña, suma qamasiña, jall ukham amuyasipxixa. Lot chachax kunjamas qhiparäna, esclavow tukxatayna. Yaqhan reynakan esclavopa. Ukatxa qullqin esclavopaw tukxän, sapüru trabajïna. Ukax janchin munañaparu sarnaqxänxa, esclavo tukuna. Esclavo kipakiwa Lot jaqix tukt'xäna. Janiw Tatiturux sirvxänti. Irnaqän, irnaqän, ukhamakïxänwa. Niw utjkiti atipt'añaxa. Ukhamaw Sodoma Gomorran jakän Lot chachaxa. Aka alwatan liyt'atanwa. Diosaxa angelanakap khithäna. Janir uka Abraham chacharuw nayraqat khit'äna. Kuntixa, ukatxa kunti promesa churkän Diosaxa, jall uk. Uka Tatitun arunakapxa ist'änwa, phisqa maraw ist'än jupax ukham parlxayät, ukatxa iyawsa mistxäna. Canaán uraq uñst'ayatayna Tatituxa. Uka Canaán uraqinxa, ukan jakkasaxa, janiw wawanïkänti. Diosaxa angelanak juparux khit'äna. Wawanïyätawa sänwa. Ukhama waxt'aw churasaxa, ukatxa Sodoma Gomorraruw khithañ munänxa. Alwaxay liyt'atanxaya. Capítulo 13. Capítulo 18. Versículo, uka qhipatsti uka visitanakaxa sayt'asipxänwa, ukatsti Sodoma marka tuqiruwa sarxarupxarakïna. Abrahamasti uka jupaxa, jupanak chikarakiwa saräna, khithanukuxañataki. Ukan wal jan walinakapiniw uka Sodoman utjänaxa, fornicacionanak, wachuq juchan lurañanak, kunaymaninak. Ukatxa mensajeronak khithänxa, uka markxa t'unjañatakiw Tatitux amtxän. 17-nxa, ukatsti Tatitux sarakïnwa, Abrahamasti siristwa, kuntixa lurkä ukxa, niyakixaya jupaxa mä jach'a ch'amani markan awkipächinixa. Jupa tuqi taqi markanakaru bendiciñatakiwa arsurakäna. Nayarakiw juparuxa ajllirakta, wawanakaparu nayana yatichäwinakaxaru jaysaña yatiqapxañapataki. Ukhamarusa kuntixa chiqapäki askïkaraki ukanak lurapxañapataki. Ukhamata nayaxa taqi arsuwinakaru phuqhañaxataki. Ukhamasti Tatitux sänwa, Sodomankiri ukhamaraki Gomorrankiri jaqinakaxa sinti jan wali jaqinakat uñt'atäpxiwa. Juchanakapasti sinti jan walipunirakiwa. Jichhaxa nayaxa uñjiriwa sarä, chiqpachapuni jucha luratanakapaxa sintipacha, janicha uka yatiñataki ukhamatwa yatirakinixa. Kunjamänsa uka markaxa. Wali jucha lurañankapxän jupanakax, uka khithanakaxa, sarapxän ukanak, uka Diosan khitinakapaxa, uk uñjawasa sarxapxän. Abraham jupaxa yatïnwa. Yatïn Diosax t'unjaniw uk yatïn. Janiw yatkiyänti, uka Lot sobrinopax, Abraham jupaxa yatïnwa. Kuns yatïna. Lot chachax jiwaniwa. Taqikuna t'unjataraki. Lotax janiw yatkiti. Kuns luraskix Sodoma Gomorranxa. Estudias, thuqt'asa, utanak alasa, wali suma, jupax janiw yatkiti. Ukat jilanakax awisax juti, ukat jist'apxiwa. Jupaxa janchin munañaparukiw, jupax sarnaqaskäna. Ukham jakkasaxa, ukatxa jupax t'aqhisiniwa, aynacht'aniwa, taqikuna tukjani. Diosana chuymapäniskipi, pero janipi jupax amuyt'asiwa kunapachatixa, mayax Tatituru ist'ki ukax, kunjamsa Abrahamampix parlänxa. Taqi kuntix lurkänixa, ukhamaxaya, jiwasax Diosar arktañäni ukaxa, jiwasax tantacht'asi, jiwasan irpirisächixay Diosax. Ukat juk'amp sumanak uñtaspax Tatitun chuymapax. Kuna khitinakatix mayacht'asi, khitimpis ukax mayacht'asi. Jupan amtäwiparu. Jupaxa wali sum jakañ muni. Jani Tatituna chuymap jupax katuqkiti, ukat Abraham chachax wal llakt'asïna. Sodoma Gomorra ukan khitis jaki. Diosaxa mä khit churanxa, azufre, nina alaxpachat jalaqtani, ukax q'al tukjawayani, naksuwani. Uk yatisaxa, Abraham jupaxa wal lup'iwina. Kunjamsa nayaxa sobrinoxaruxa apsunirista, uka manq'atxa, uka jan wali markatxa sasa. Lot chacharu. Ukhamxa liyt'atanxa. Juparu mä juk'ampi jak'achasinsti jiskt'änwa. Jan juchani jaqinakaruxa juchaninakampi chika t'unjarakïta? Jiskt'änxa. Jumax chiqpach Diosätaw, mä juezätaw, kunjams t'unjasma juchanaka, juchararanakampi, aski jaqinakampxa. Sodoma Gomorraxa, jan wal jaqinakapi, jan walt'añanak phuqhantatapi. Ukaxa, uka tukjañax askispati, ukan justunakar qamarakiw uka taypina. Ukham yatkasaw jupax jiskt'äna. Kunjam sumax t'unjäta. Juchararanakampi y jan juchararanaka mayakxa. 24 ukansti. Inampisa 50 jan juchani jaqinakaxa utjaspa, uka markxa ukhamaraki t'unjakitati, uka markanxa janiraki perdonkasma ukaxa. Janiwa aski jaqinakaruxa, juchar jaqinakampi mayak t'unjkaspati. Ukham Diosax t'unjaniti sist'äna. Uka lup'iskän Diosaxa. Chiqpach juezät nayaxa sän. Nax chiqpach aski jaqït, justüt. Jucharanakaxa, jupanakax katuqapxañapawa, justunakax janiw uk katuqapkaspati. Abraham wali amuyt'an jaqamxaya. Tatituxa chuymaps yatkaspas ukhama. Diosas ist'askänwa, kamsänsa. Ukatsti Tatitux sarakïnwa, 50 aski jaqinakatixa uka Sodoma markana jikxatä ukkhaxa, uka jan juchani jaqinaka laykuxa perdonawa, taqi uka markan jakir jaqinakaruxa. Diosax kamsänsa. Mä 50 aski jaqinakat jan justo jaqinak laykuwa, uka Sodomaruxa perdonaxa sänwa. Pero janiw perdonkänti, Sodoma Gomorrarux t'unjänwa. Ukatxa, wali ninanak alaxpachatxa nakhantañataki apayanïna. Kunatsa supa, Diosax t'unjpachäna uka markaruxa. Uñispachati juchararanakaru, ukati t'unjpacha. Kunats t'unjpachäna. Kunats t'unjpachänxa. Janiw utjkiti mä askixa uka markanxa. Jupanakax arrepientisipxaspa, wali askispaw. Chakamaxa, na munañaxaruki jakawayta. Nan jakawixaxa, janipi askïkitix, trukaki, arrepientisi. Diosaru arktaxa, maynix, como arrepientisinixa, cambianixa, Diosaxa, uka jaqir uñtaninax khititixa, wali sum kutikipstask suma jakañatakixa, ukarux uñch'ukiw Tatitux, ukhamarjamaw yanapt'arakini. Pero janiw cambiañ munkit maynix, ukhamakiski. Romanos capítulo 3 uñjatapxañäni. Capítulo 2 de Romanos. Romanos 2:4 ukawjitanxa. Kham sarakiwa. Jan ukaxa Diosana munasiñapanxa, jan tukuskiri llamp'usiñapsa janchina yäqkata, chiqpachansa uka Diosan llamp'u tukutapatxa, jumana taqi jakañanaka arrepientisisa apanukuñamataki. Wali qala chuymanïtawa, janirakiwa uka jan wali luratanakamatsa apanukuña munktati. Ukatpï jichhaxa juma pachpataki uka jan wali lurawinakxa wali montonasktaxa. Kunürutixa Diosana chiqaparu taripaña uruxa purinkani ukürutaki. Ukatxa, maynix suyt'ipi, trukakiptaniwa, uka jakawix apanukuniw, jall ukhampi Tatitux suyt'ix sapa mayni jaqitxa. Kunapachatix jan uñjkixa, ukataw Diosaxa nakhantayañatakixa khit'xarakix. Janiw Tatituxa uñjkiti mä suyt'awxa. Ukhamapi, ukatpï Tatituxa amuyt'aptaxaya. 50 justuna jikxata ukkhaxa, Diosax janiw sänwa. 45 utjaspasti, ukhasti, t'unjätati, sawiskt'än. Janiw t'unjkäti sän. Ukatxa janiw arsxiti, aruskakiwa. Ukaxa Abraham jupaxa munänwa sobrin Lot ukaruxa. Lot chachaxa wali jupanakax irnaqañampi iskänwa. Inas mä tiendanïchïna, wali jan tiemponïn. Jani tiemponïkit sasina. Janiw arunak predicanit sän. Mä uru predicani. Kunas, kuna abogadorus, médicorus, khitiruspas. Ukat Diosax siwa. 40 utjan ukhasti, nayaxa 30 sän ukatxa, janiw t'unjkäti. 20 ukhasti, janiw t'unjkäti sän. Abraham wal munasïnxa Diosax. Abrahamasti wal sobrinopar munasirakïna. Lot chachana warmipar uñt'at wali, jupax quri muniriwa. Uka pä phuchhapax ukhapachparaki. Ukat wali suma estudiañanak wal munapxix. Ni ukanakax munapkaspati. Ni Lot sapakixa, ukatxa kuna números arsa. 10 justi jikxatat ukat t'unjatati. Janiw t'unjkäti sänwa. Ukham waliki. Jupax amuyänwa, uka tunkanix salvación katuqpachawa sasin. Diosax sarxänwa. Ukham tiempo pasakiptipanxa. Sodoma Gomorra uñch'ukkasaxa, wali jaq'apini mistäna. Ciudad ukch'pacha. Kunas kamachitayna. Diosax q'al t'unjäna. Kunas t'unjpachäna. Kunas t'unjpachäna amuyatamatxa. Jan wali lurawinakankapxän jupanakax. Jan wal lurxapxän ukataw Tatitux t'unjän. Segunda de Pedro thaqt'asipxañäni. Segunda de Pedro, capítulo 3, versículo 8, ukat. Segunda de Pedro, capítulo 3, verso 8, ukampita. Ukampis jilatanaka, jan jumanakaxa armasipxamti Tatitutakixa mä uruxa, 1000 marampi sasiwa, 1000 marasti mä urumpi sasirakiwa. Tatitux janiw armaskiti urunakaparu phuqhañxa. Kunjamati mayninakaxa amuyapki ukhama. Suyt'askistuwa, jupasti janiwa munkiti khitin chhaqhañapsa, jan ukasti muniwa taqininsa Diosar kutkatxañapa. Diosatakixa 1000 maranakax mä urukjamakiw, mä urusti 1000 urunakjama. Inas jumanakaxa jan Diosatakjamapsa, Bibliansti siwa, kunats jumanakaxa ukham sarnaqaptaxa si. Walt'ataniw suyapxi. Arrepentisipxaspa uka, cambiapxaspa. Ukatxa jiwasan lurawis munañanakasxa apanukupxam siwa. Sodoma Gomorrasti ukham munäna Sodomax cambiañapa, Lot chachas ukapachparaki, familiapasa. Trukakiptaspa. Uka markar mantasaxa, familia, Lot familiana, mä aski jaqixa, uka utjaspa, Tatitur munir jaqi, jakäwip trukakipasa. Wali suma kusisit jakaña. Lot chachana familiapaxa, Sodoma Gomorra mantasaxa, jupanakasti juchararanak kipkakiw jakxapxäna. Jupanakan jan walinak lurapxäna. Janiw amuyañjamäkänti. Khitisa justuchi, khitis juchararachi, uk jan amuyt'añ puedipkänti. Igualakiw jakapxäna. Diosax uk uñjasaxa, janiw waljamäkit akax sänwa. Suyt'kasaxa Lot jaqinxa, evangelio arunak qhanañchaspa, qhispiyasiñ yaqha jaqinak katuqaspa uka. Khitikis qhispiyasiñx katuqänx Sodoma Gomorranx. Uka markatxa mistsuwapxiwa, ukat jakaw chura, khitisa jakaw katuqänxa. Lot chachaki, uka pä wawapampi, kimsanikiwa mistsusinxa. Lot familiapax Gomorran jakkasax, Sodoma Gomorra jakkasixa, Lot jupax chacha warmi, pä wawapampi. Ukaxa, estenakanïnwa, kunapachatixa mistsupkän ukaxa, Diosan angelanakapax apsuwayxänwa. Ukat amparat waythapisaw jupanakax waysuwayäna. Ciudadat apsuwapxäna. Mä suma lugarar sarxapxam säna. Lot chachana warmipasti qhipar uñtata. Jumanakax ratuk sarapxam. Jumanakax t'ijtapxam uka ciudadat sänwa. Lot chachana esposapasti qhipaxar uñtatän, kunapachatixa uñtataynaxa, mä ukaxa, mä estatua, ukhamaw qhiparäna, qhiparäna, ukaw qhiparäna. Jayuta mä estatua wakt'ayata qhiparäna. Kunas qhip uñtpachänxa. Pata kunas wali sumänxa. Ukaxa yänakapati, jan ukax jakañacha. Kunapachatixa ninax naktkän utapan ukaxa. Kunas jupatakix wali askïpachänxa. Ajá. Kunas wali askïpachänxa. Lotixan papelanakapa. Bancona clavepat importantepicha. Kunas importantexa? Jakañaw importantexa. Lot jupan esposapaxa qhipax uñtatayna. Jumax parlasktawa. Jumaxa sistaw jakawi wal importante sistaw, chuymamax kuns muni. Lup'iskiwa aka uraqin yänakapa. Uka warmixa, kunatix yänakap utjkänxa aka uraqin, ukat lup'iskän, ukat uñch'ukïn qhipar uñtäna. Ukharuwa qhiparxäna. Lot pä wawapampikiwa sarap mistsuwayäna. Mä justox aynacht'atän ukhan amuyasïna. Taqikuna jupaxa chhaqhayäna. Jupax Sodoma Gomorran jakäna. Jani jupax amuykänti ukhama pasitän sasax. Jupax jakaska, jupaxa jakawixampix wali nayraru sartax sänwa, trabajoxampix. Abraham jupasti, jupaxa kunsa amuyt'änxa. Ukaxa montañanak, vallenak uksaru sarasa. Jupaxa Jordanan, uka pampa, pajonal uraqinakapa walix sasaw säna. Ukaxa, uka pajonal wali suma uywa awatiñjamäpachäna amuyataxatxa. Ajá. Uk Lot uñtatayna. Jumanakaxa mundo uñtaptaxa. Kawkhans jupaxa walpin qamirkipstaspaxa uk Lot chachax amuyänxa. Chiq kunjamas jakaski. Kawkhans jupaxa, kawkhantix suma qamt'añ mun, qunt'añ mun, ukhak mun. Ukata uka pajonal pamp uñtänxa. Khitinakatixa Dios chuymakïki ukaxa, montañaru ukax sarañ mun. Jani facilati, jani faciläkiti, montañan jakañax, uka qullu parquenakan sarnaqañax. Dios yanapt'itay, jall ukham Diosat arnaqasix. Nayax yanapam munta sas. Chiqpachan jilanakaxa, ukat qhispiyasiñ katuqasax, pä jaqix Lot, wal jupax sumak jakañ munäna. Kunjamsa justonakax ukan jakaspa, jall ukham. Inas muntay uñt'asax wali ch'amächi, ¿no? Tatituna irptataña maynix munañapa. Abraham, jupaxa, Diosan arup ist'äna, ukhamarjamaw sarawix. Lot chachaxa sarxarakiwa, pero jupan munañaparu, amuyuparu, uñtasakirakiw sarxäna. Jichhax walja jaqinaka ukham iglesiar jutapxi, Tatitur iyawstanwa, ist'apxi. Jupan amuyunakaparjamaki ist'apxi. Janiw Tatitun arunakaparux arktapkiti. Tatitun arunakapax kunjamsa alaxpacharux mantsna, jan Tatitun arupampix. Wal qillqa arunakan walja chiqanakan qillqataw ukax. Mä promesa Tatitux saway, aka uraqir jutaniw. Kunapachati cruzan jiwki ukaxa, Tatit Jesusaxa, taqi juchanakas jiwasarux p'amp'acht'awayistu, khitinakati jupa Tatit Jesusar iyawsapki ukanakarux. Ukataw alaxpacharux mantapxani. Waljanirakiwa, jupanak munañaparjam sarnaqki, lurapki, parlapki, ukanakaxa, janiw mantapkaniti. Ch'amapampikiwa. Tatiturux munapxi agradañxa. Ukatx qhispiyasiñ churistaniw sapxiwa. Isaías capítulo 53 ukhanxa. Isaías capítulo 53. Walja jaqinakaw iglesiar jutapxix, Tatiturux iyawsapxt sapxiwa. Kunjams jupanakaxa iyawsappachaxa, Tatitur iyawsañaxa, Tatituru munañapar iyawsaña. Tatitun arunakapar iyawsañaxa, kunsa jupanakax iyawsapxixa, Tatiturux iyawsapxiwa, munañaparuki, p'iqi amuyuparuki. Lot chachax kunjamsa amuyuparuk, uñtäwiparuk sarxänxa, jall ukham. Walja jaqiru kunas munix yupaychaña, Tatitur aru parlxayaña, ofrenda churaña, sirviña, ukham jakkasaxa amuyatapat, jupan amuyt'äwipar, nayax Tatituruxa chuymapar purt'añ munt sasa. Jupaxa kunjamti munki ukhamak sirviñ mun. Biblian janiw ukhamskiti. Tatit Abraham jupax sarawayxiwa, arunakap ist'asa. Mä waxt'äwi churamaxski ukanak ist'asa iyawsasaw, jupax sarxäna. Naya uñst'ayäma, ukhar sarxa. Ukharu nayax jumarux bendecima, walpin hasta bendecima sasaw six. Ak utjani Abraham jupax siskänti akhanjamak walikisktxsan, iyawsasaw jupaxa apanukuwayäna, kuntix wali sum jakkän ukxa apanukuwayi, Tat Diosan aru ist'känxa, ukaru arktawayxän. Y jupar iyawsatapatsi Diosaxa phuqhanwa promesapxa. Verso 4, ukampisa jupaxa jiwasana t'aqhisiñanakas apt'atäskänwa, pachpa ayqhawinakwa apxäsiskänxa, iyawsas Diosaru juparuxa, jiwasasti Diosax juparusa usuchkaspa ukham amuyätanxa. Diosax juparuxa t'aqhisïkaspa jan ukaxa jisk'achkarakispa ukhama. Ukampis jupaxa jiwasan Diosasataki sayt'asitas laykuwa chhuxrinchjatänxa. Isaíasanxa parliwa janir Tatit Jesucristo jutkipana. Aka uraqir Tatit Jesusax janiw ukax purkänti. Diosaxa parlxänwa aka Isaías libro tuqi. Khitis jutanixa, Jesusaw jutani säna. Jiwas lantiwa, aka jan walt'añ jawq'äwinak katuqani sä ukham. Jupaxa usuchjatäniwa, jawq'jatäniwa, jiwasan juchanakas layku. Ukham saxa yatichixa. versículo 6, ukhan taqin liyt'apxañäni. Taqi jiwasanakawa ovejanakar uñtata saranuktan, chhaqaraktan, sapa maynisa pachpa thakhipa sarasa, ukampis Tatitux juparuwa apjaruyi, jiwasana ñanqha luratanakasxa. Jiwasasa jaktanwa, maysaruw saranukuwayxtan ovejanak uñtasa, juchanak lurasa. Tatitun waxt'äwipax kunasa. Ankuan jumanakax jan wali lurawiripktasa, kunayman juchararapktasa, nayax mä sapa yuqaxa khithanïxa, ukaru q'al q'ipxarayix, taqi jumanakan juchanakama, cruzaruwa jupaxa ch'akkatataw jiwani, uka Jesucristo tuqiwa jumanakan juchamxa q'al p'amp'achäxa sänwa. Ukhamaxaya, amén. Uka mä waxt'äwi churañatak Diosax amtäna. Ukatxa Tatit Jesusax jiwawayiwa, jiwitanicha, jiwixaya, cruzana, kamsañch muni, kunsañch muni, phuqtxiwa, phuqt'awayxiwa, juchanakasaxa perdonatäxiwa, q'umachataxiwa. Amén. Arktirinakaxa, khitinakat iyawsapki uka waxt'äwiruxa, Tatitur arunakap iyawsapkar ukanakaxa, uk jupanakaxa, uka waxt'äwix katuqapxaniwa. Yaqhipanakasti, jupan munañapak sarnaqapkixa, ukanakaxa, lup'iwinakapa, munañanakapka, janiw jupanakax katuqapkanit uka waxt'äwinakxa. Jupanxa qhiparaniwa mä condenación. Juchanak q'al q'umacht'awaxistu, naya lup'iwix tuqi. Ukatxa, ankuan Tatitun arup ist'kasasa, juchx lurasipkakiwa, jan walinak parlasipkakiwa, sarnaqasipkakiwa, jupanakasti katuqapxaniw mä jan wali waxt'äwinaka. Mä juicio. Janiw iyawsapkiti, janiw iyawsapkiti, ukatxa janiw ist'asipkchitix. Waljaniwa qhispiyasiñch katuqapkaraki, qhispiyasiñ katuqasaxa. Ukat qhispiyasiñ katuqasaxa, ukhamaki, jiwasan amuyunakasarjamax sarnaqaskaraktanxa. Kawkharus qhiparin. Lot kunjamas qhiparänxa, Sodoma, Gomorra, ukankas jakasipki, ukanakaxa. Abraham janiw jupan munañapat sarnaqkiti, jan ukasti Tatituna arup ist'asaw, jupaxa sarnaqi. Tatitun arunakaparuw iyawsäna. Amuyataxat janjam ukhamäkaspati sasa, janiw iskänti. Tatituruw iyawsäna. Kawkhans quedasin jupax. Canaán uraqiruw qhiparäna, uka jach'a qullunaka, uka vallenaka utjän ukharu. Ukharuwa Diosaxa walpun jupax bendist'ata. Taqi jilatanaka, jiwasan amuyunakasa, munañanakasxa apanuksna. Tatitun arupar arktapxañäni, apanukuwapxam jan walinakxa. Tatitux kuntix arski ukaxa phuqhaniwa. Jumaxa wali bendist'ata, wali suma jakätaxa. Akakamaw liyt'awaytanxa. Anunciunak ist'apxarakiñäni jichhaxa. Nayraqatxa orañäni. Dios Awkixa aka alwatana nanakaxa primera vez akhanxa tantachäwir jutapta. Salón de Fabriles, ukawjitan, wal Dios pagarapxsma Tatitu. Nanakan lup'iwinakaxa maysar apanukusaw jutapta. Wali carganaka utji, kunayman jan walinaka, kunaymaniw utji Tatit jumaki yattaxa. Jumakiw Tatit yattaxa, yanapt'apxita. Tatituxa wakt'ayiwa kawkha tantacht'asiñataki. Iglesia taypita, uka ist'asa, ukhama siervonakan irptata, ukaruw iyawsawapta nanakaxa, janiw lup'iwinak maysar apanukwasas purt'anipxarakta. Ukatxa Tatitu, jumakiw lurtax taqi kunsa, jilanaks kullakanaks purt'ayanta. Ukat mayar tukt'asaw arunakamsa ist'apxarakta. Taqi qawqhanitix purt'anam, jupanakarusa bendición waxt'am Tatit, taqi maynir bendición warxatt'am sapa maynir. Ukhamas nanakasti thaqasipkaktu, ya kawkhas mä jach'a lugar jikxatapxirist ukar tantachiñatak. Ukat taqi chuymamp taqiyaw sañampiwa, nanakax ist'apxäxa, evangelio arunakamaxa. Ukataw Dios pagarapxsma jach'añchama, Jesucriston sutipxaru. Amén.